Lo que voy a relatar sucedió allá por el año 1967, en los campos de la Estancia El Águila, departamento Pichimahuida, provincia de Río Negro, República Argentina. Una mañanita fresca en que el patrón don Rogelio Mengele me había mandado a buscar capones para carnear, a una media legua de las casas. Al subir una lomita cubierta de toscas blancas, de piquillines y jarillas crespas. Era un tobiano azulejo, de buen galope y buen tranco, de esos que se ponen blanco cuando van llegando a viejo. De encuentro y lomo parejo, de tustú sobresaliente, lindo de anca y de frente, pero de más pateador, mal llevado manoteador, y como perro pal diente, mostraba por los cormillos y por lo carretilludo, que hasta muy grande el crinudo habían dado de padrillo. Con un potro doradillo que pa' correr me gustaba, lo traje una vez que andaba domando de zona en zona, y eran con otra frisona marca de Abrelio y la Saba. De arriba lo había tirado y era blandón en la boca, pero estando con la loca le molestaba el recao. Aquella noche había helado y a la mañana blanqueaba todito el campo, que estaba sereno, blanco y sin viento. Si hasta el vapor del aliento parecía que se escarchaba. Me había mandado el patrón a que encerrara el consumo y a que hiciera algunos humos por si andaba cerca el león. Recuerdo que iba al trotón por una huella que había, despacito el longanía me seguía desde lejos, pues sabía que el azulejo se espantaba hasta del día. Yo iba pensando bajarme pa' acomodarle el recao, cuando arrancó el mal llevado dispuesto a desparramarme. No me permite afirmarme, me dio bien mi en el cogote, y echando mano a mi dote quería caerle parado, hasta que quedó entrancado en un piquillín grandote. En un santiamén salté, con el cabresto en la mano, sin darle tiempo al malsano a que arrancara otra vez. Pero ni bien asenté las alpargatas en el suelo, se me vino sin recelo, dispuesto a alzarme en los dientes, como un toro de imponente, loco de rabia y revuelo. Le gambeteé pa' un costado y con toda la sotera lo toqué por la mollera por si se había equivocado. Y al sentirse asujetado por el cabresto enseguida, con intenciones heridas y las orejas para atrás, me encaró dos veces más con la mirada perdida. Sin largarlo del cabresto y el rebenque revoleando, lo estuve un rato chisteando hasta que cambió de gesto. Y aunque de abajo detesto castigar a un animal, en trances tan desigual y en campos tan sin amparo, si al rebenque no lo paro lo hubiera pasado muy mal. Cuando por fin lo manié y le acomodé el recao, con el cabresto maniau bien malconau lo monté. Despacito lo animé, pero con fe en el garrón, y al rato no mal trotón me vio el pasto y el poleo, con los capones de arreo rumbo a las casas piolón. Pero el tobiano azulejo no era pa' andarlo paviando,
Recuerdo que al ir pasando de los corrales no lejos, al pisar un tarro viejo, volvió a asustarse otra vez. Pero esta vuelta al revés me dejó en una sentada, en el traste una patada, un buen suelazo y de a pies.